երբ կ'երգէինք, հոս վերնատան նմանցուցի, ինչպէս վերնատունի նման է, աշակերտները կը հաւաքուէին վերնատան մէջ եւ վախի մէջ էին, Յիսուս իրենցմէ բաժնուած էր, սակայն իրենց մէջը խաղաղութիւն եւ ուրախութիւն կար, կ'երգէին, Աստուած կը փառաբանէին։ Մէկէն Յիսուս մէջերնին կայնեցաւ եւ ըսաւ. «Մի վախնաք, ես ձեզի հետ եմ»։ Յիսուս մեզի հետ է, երգերու մէջէն տեսանք, եւ այսօրուայ իմ խորհրդածութեան նիւթս է Աստծոյ անհուն սէրը, որ կատարուեցաւ ո՞ւր։ Խաչին վրայ։ Այս կիրակի, երկու օրէն, Հայաստանեայց Առաքելական Սուրբ Եկեղեցին կը տօնակատարէ Սուրբ Խաչ։ Եւ մենք բոլորս խաչ կը կրենք, տուներու մէջ խաչ կը դնենք, մեր սրտերու մէջ խաչ, բայց շատ լաւ գիտնանք, որ մենք խաչը չենք պաշտեր։ Խաչին ընդմէջէն որո՞ւ կը պաշտենք։ Խաչեալին։ Խաչեալը, որ իր անհուն սէրը մեզմէ ամէն մէկուն համար տուաւ, խաչափայտին վրայ իր անգին եւ թանկագին արիւնը թափեց, որպէսզի ամէն ով որ կ'ըսէ անոր հաւատայ, չկորսուի, հապա յաւիտենական կեանք ունենայ։ Մենք շատ աղուոր շարական ունինք, որ թերեւս աս քարոզէն վերջը կրնանք երգել։ Զօրութիւն Սուրբ Խաչի քո, Քրիստոս, որ կանգնեցեր ի փրկութիւն աշխարհի։ Սա պահեսցէ զմեզ ամենայն չարէն, ամենայն փորձութիւնէն։ Ուրեմն, առաջին կէտը ի՞նչ է խաչը։ Խաչը նախ հին ատեն կը գործածուէր ստրկութեան գործիք, յանցապարտներու, մահապարտներու գործիք, ով որ գողութիւն կ'ընէր կամ մարդասպանութիւն կ'ընէր, այդ խաչին վրայ կը խաչուէր, անարգ մահով։ Բայց մեր սիրելի Յիսուսը այդպիսի բան մը չէր ունեցած։ Եւ առաքեալը հետեւեալը կ'ըսէ։ Առաքեալը կ'ըսէ. «Բայց ես, Պօղոս առաքեալ, քաւ լիցի որ պարծենամ, հապա միմիայն Քրիստոս Յիսուսի խաչով»։ Յիսուս Քրիստոսի խաչով կը պարծենայ։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ այդ խաչը ստրկութեան գործիք ըլլալէ աւելի ի՞նչ եղաւ, կ'ըսէ, դիւցազնութեան, յաղթութեան եւ փրկութեան համազօր մեզմէ ամէն մէկուն նշանակութիւն ունեցաւ։ Ուրեմն զօրութիւն Սուրբ Խաչի քո, Քրիստոս, զօրութիւն կու տայ, առաջին կէտը, խաչը, մեզմէ ամէն մէկուն։ Երբ որ մենք խաչեալին կը նայինք, ինչպէս ըսաւ Կարօ եղբայրը, ինծի մի նայիր, անոր մի նայիր, ըսեր է հայրիկս, որո՞ւն նայիլ, խաչեալին։ Երբ որ մենք խաչեալին կը նայինք, զօրութիւն կ'ունենանք։ Առաջին, զօրութիւն Սուրբ Խաչի քո, Քրիստոս։ Ան կանգնեցաւ, երկրորդ կէտ, փրկութիւն աշխարհի։ Առանց խաչեալի փրկութիւն չի կայ։ Մէկը քեզի փրկութիւն չի տար։ Իր արիւնով մենք փրկուեցանք։ Ան իր անգին թանկագին արիւնը քեզի եւ ինծի համար տուաւ, որպէսզի այդ արիւնով մենք փրկութիւն ունենանք եւ յաւիտենական կեանքը ժառանգենք։ Մենք կրնանք յաւիտենական կեանք ժառանգել միմիայն, միմիայն փրկութեամբ։ Եւ այդ անգին փրկութիւնը ի՞նչ է, խաչին վրայ որ կատարուեցաւ։ Կ'ուզեմ Աստուծոյ խօսքէն կարդալ Փիլիպպեցիս 2, 8-էն 9։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ 6-էն կարդամ։ Որ Աստուծոյ կերպարանքը ունենալով, յափշտակութիւն մը չսեպեց Աստուծոյ հաւասար ըլլալը, հապա անձը ունայնացուց, ծառայի կերպարանք առնելով, մարդոց նման ըլլալով եւ կերպարանքովը մարդու պէս գտնուելով։ Ինքզինք խոնարհեցուց, մինչեւ մահուան հնազանդ եղաւ ու այն ալ խաչին մահուանը։ Ասոր համար Աստուած ալ զանիկա խիստ բարձրացուց ու անոր անուն մը տուաւ, որ ամէն անունէ վեր է։ Որպէսզի, կ'ըսէ, Յիսուսի անունին ամէն ծունկ ծռի, երկնաւորներուն ու երկրաւորներուն եւ սանդարամետականներուն, եւ ամէն լեզու դաւանի թէ Յիսուս Քրիստոս Տէր է, Հօր Աստուծոյ փառքին համար։ Ուրեմն ան ինքզինքը խոնարհեցուց խաչին մահուան։ Խաչը խոնարհութեան գործիք է։ Փրկութիւն կու տայ։ Յաջորդ կէտը, սիրելիներ, խաչը կը կենայ ամէն յաղթական կեանքի մուտքին, նոր կեանքի մուտքին։ Երբ խաչեալը կ'ընդունինք, մեր անձնական փրկիչը մեր սրտին մէջը կու գայ, անիկա մեզի ի՞նչ կու տայ, նոր կեանք։ Ամէն։ Հիները անցան, ամէն ինչ նոր է։ Ամէն։ Առաջ չէիր ներեր, հիմա կը ներես։ Առաջ չէիր սիրեր, հիմա կը սիրես։ Այո, այո, այո։ Նոր կեանք է։ Եւ այդ նոր կեանքը խաչեալով կու գայ միայն։ Որեւէ մէկը քեզի չի կրնար այդ դառնութեան արմատը քու սրտիդ մէջէն հանել, եթէ խաչեալը չի գայ եւ չի բնակի քու սրտիդ մէջ։ Ամէն։ Եւ անիկա յաղթական կեանք կու տայ, երբ որ նոր կեանք կ'ըսենք, յաղթութիւն է։ Յաջորդ կէտը յաղթութիւն է։ Քրիստոս խաչին վրայ յաղթեց, ի՞նչ կ'ըսէ, մահը մահուամբ կոխեաց եւ յարութեամբն իւրով մեզ զկեանս պարգեւեաց, նմա փառք յաւիտեանս ամէն։ Խաչին մահուամբը մեզ ամէն մէկուն նոր կեանք տուաւ, յարութիւն տուաւ։ Եւ յաջորդ կէտ, սիրելիներ, մենք այս աշխարհի վրայ կ'ապրինք, եթէ խաչեալը ունինք մեր սրտի մէջ, երկնային կեանք։ Ամէն։ Ոչ թէ որ նեղութիւններ, այո, նեղութիւններ կան, տառապանքներ կան, մտահոգութիւններ կան։ Հիմա ինչպէս ըսուեցաւ, Պէյրութի վիճակը շատ անկայուն է, ամէն օր տոլարը կ'ելլէ, ուտելիքի, ելեկտրականութեան, ջուրի նեղութիւններ կան Հայաստանի մէջ, որեւէ մէկ տեղ անգործութիւններ կան, եւ ասոնք բոլորը մեզի ի՞նչ կ'ընեն, կը մտահոգեն, կը ընկճեն եւ չարը աւելի քեզի կ'ուզէ մտահոգել։ Սակայն մենք ի՞նչ ունինք, յաղթութիւն ունինք եւ երկնային կեանքի մէջ ենք, անոր համար է, որ այդ երկնային կեանքը քեզի կու տայ խաղաղութիւն, Ամէն։ մտքի հանգստութիւն։ Ամէնը իր վրայ ըրաւ։ Մենք իր վէրքերովը, կ'ըսէ, ի՞նչ եղանք, բժշկուեցանք։ Երբ որ խաչեալին կը նայիս, կը բժշկուիս։ Մտահոգութիւնէ կը բժշկուիս։ Նեղութիւններէդ կը բժշկուիս։ Ցաւերէդ կը բժշկուիս։ Հիւանդ ես, կը բժշկուիս, հաւատա։ Երբ կ'ըսէ Մովսէս ինչպէս անապատին մէջ օձը բարձրացուց, այնպէս ալ Որդին մարդոյ պիտի բարձրանայ, որպէսզի ամէն ով որ անոր հաւատայ չի կորսուիր։ Այն ատեն օձերէն կը խայթուէին Իսրայէլի ժողովուրդը անապատին մէջ։ Մովսէս ի՞նչ ըրաւ, օձը բարձրացուց, որպէս խաչափայտի վրայ Յիսուսը պատկերացնող։ Եւ ով որ անոր կը նայէր, այդ օձերէն որ կը խայթուէին, ի՞նչ կ'ըլլար, կը բժշկուէին։ Հիմա մարդոց կ'ըսես, խաչեալին եկուր, աղօթքի եկուր, խաչեալը քեզի խաղաղութիւն կու տայ, ընդունիր։ Ես ալ չէի գար, ես ալ կը խնդայի, ինչպէս որ ըսաւ հայրս, շատ խիստ էր, ամէն կիրակի, ամէն շաբաթ աղօթք, առտու աղօթք, իրիկուն աղօթք, ես ամուսնանամ, ազատուիմ կ'ըսէի։ Ազատում չկայ։ Աշխարհը քեզի ուրախութիւն չի տար։ Մէկ օր կու տայ, երկու օր կու տայ։ Ամէն ինչ ունէի, կը պտտէի, կը ճամբորդէի, սակայն այդ մտքի խաղաղութիւնը, հանգստութիւնը, ուրախութիւնը, երջանկութիւնը միայն խաչեալը կու տայ։ Ամէն, ամէն։ Ունիս խաչեալը, բրավօ։ Իսկ եթէ չունիս, Աստուծոյ խօսքը ի՞նչ կ'ըսէ, հիմա է ընդունելու ժամանակը։ Հիմա է փրկութեան օրը, մի ձգձգեր, մի յետաձգեր։ Փրկութիւնը աւետիս մըն է։ Եւ Արփի քոյր ինչպէս ըսաւ, մենք պէտք է մէկական աւետիսը շեփորողներ ըլլանք։ Ամէն։ Աւետիսի մասին երգենք, ի՞նչ է այդ աւետիսը։ Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ, Քրիստոս յարեաւ ի մեռելոց, անիկա մեզմէ ամէն մէկուն համար է։ Եւ առ, այդ ուրախութիւնդ առ։ Յաջորդ կէտը, խաչը ինչի՞ նշան է։ Ուրախութեան նշան է, ցնծութեան նշան է։ Ոչ թէ որ խաչը կախենք կամ խաչակնքենք, այդ խաչակնքելու ժամանակ անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ ամէն, Հայր Աստուած, Որդի Աստուած, Հոգին Սուրբ Աստուած, բնակած է իմ սրտիս մէջ, կը դաւանիմ եւ ընդունած եմ զինքը։ Եւ անիկա մեզմէ ամէն մէկուն ուրախութիւն կու տայ։ Ուրախ եղէք Տէրոջմով, կ'ըսէ առաքեալը Փիլիպպեցիս 4-ի մէջ։ Դարձեալ կ'ըսեմ, ուրախ եղէք։ Յետոյ ի՞նչ կ'ըսէ։ Ձեր ամէն հոգը իրեն ձգեցէք, քանի որ ան կը հոգայ։ Իսկապէս։ Եւ կ'ըսէ. ամէն բանէ առաջ աղօթքով ու աղաչանքով ձեր խնդրուածքը Աստուծոյ յայտնի ըլլայ։ Յայտնի ընէք մեր Խաչեալին։ Ան հոն կայնած է եւ բազմատարած թեւերը բացած։ Ան իր թեւերը բացաւ, ինչպէս քոյրիկը աղօթեց խաչափայտին վրայ, զինքը խաչողներուն ներեց։ Եւ ի՞նչ ըսաւ. Տէր, ներէ ասոնց, քանի որ չեն գիտեր ինչ կ'ընեն։ Եւ այդ սէրը, որ յաջորդ կէտը, սիրոյ, խաչափայտը սիրոյ նշան է։ Անհուն սիրոյ նշան է։ Այդ սէրը միայն խաչափայտին վրայ կրնանք գտնել, ուրիշ տեղ մը չենք կրնար գտնել։ Աշխարհ որեւէ մէկ բանէ աւելի սիրոյ պէտք ունի այսօր։ Այո։ Մի քանի շաբաթ առաջ Նոր Տարուայ սիրոյ մասին խօսեցայ։ Ամէն մարդ կ'ըսէ կոր, որ այդ նիւթը նորէն խօսիր։ Կրկնութիւն կ'ըլլայ ըսելով քիչ մը փոխենք։ Ամէն մարդ սիրոյ պէտքութիւն ունի։ Այո։ Գիտէք, պէյպին որ նոր կը ծնի, չի գիտեր, ոչ կը բռնէ, ոչ բան։ Պիպրոնով եթէ կաթիլը կու տաս իրեն, կը գրկես, կու տաս, ինչ ան որ կ'ուտէ։ Փորձ ըրած են, statistics ըրած են, որ ան պէյպին, որ մաման կամ մեծ մաման կը գրկէ, կաթիլը կու տայ, 2 ամիս յետոյ, եւ ան պէյպին, որ կը դնեն, բարձիկին վրայ կը դնեն պիպրոնը առանձին, տարբերութիւն կայ։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ մայրը կամ մեծ մայրը, ով որ կու տայ, գուրգուրանքով, սիրով, կուրծքին սեղմած կու տայ, իսկ միւսը տարբեր։ Սէրը հպում է, սէրը touch, փաթթուիլ է, սէրը տալ է, ոչ թէ առնել է։ Մենք ամէնքնիս սիրոյ պէտքութիւն ունինք։ Գիտէք, կենդանիներ կան, հոս շատ շուներ կան։ Կու գան, պոչիկնին կը շարժեն, մէկ հատ ասանկ շոյես նէ, ինչպէս կ'ուրախանան, հապա ինչպէս մարդ արարածը, սիրոյ խօսք մը ինչպէս կը փոխէ։ Անոր համար, սիրելիներ, սէրը լուսաւորուեցաւ խաչափայտին վրայ։ Յաջորդ կէտը, խաչը լոյս է։ Լոյս, խաչին ընդմէջէն լոյս ծագեց։ Գերեզմանին վրայ ի՞նչ եղաւ, լոյս ծագեցաւ։ Իւղաբեր տիկինները երբ որ գացին, 3 օր գերեզմանը չի կրցաւ պարփակել Յիսուսին։ Եւ ի՞նչ ըրին, գացին, կ'ըսեն որ արդեօք այդ քարը ո՞վ պիտի գլորէ, ճամբան երթալու ատեն մտահոգուած էին։ Երբ գացին, գլորած տեսան։ Եւ զարմացան, սկսան լալ։ Պարտիզպանը կարծեցին Յիսուս էր։ Ո՛վ պարտիզպան, ասա մեզի ո՞ւր դրած ես Քրիստոսը։ Ըսաւ. «Ես եմ, որ դուք կը փնտռէք»։ Իրենց հոգեկան աչքերը բացուեցան եւ ուզեցին փաթթուիլ, սակայն ըսաւ. «Ինծի մի դպնաք»։ Սիրոյ նշան։ Մենք որքանով խաչեալին սէրը կը տարածենք ամէն օր, խօսքով, հպումով, արարքով, այցելութեամբ, որեւէ մէկ ձեւով սէրը կը տարածենք եւ փրկութեան աւետիսը կը յայտնենք մեր ընտանիքներէն սկսեալ։ Շատ կարեւոր է, սիրելիներ, խօսելէն աւելի կեանքն ալ ապրիլ։ Կեանքդ պիտի տեսնես, բայց պիտի ալ ըսես իրենց։ Շատ անգամ ես բարեկամուհիներ ունիմ, աս մամաս ալ միայն Սուրբ Գիրքը կը կարդայ, միայն մեզի ասանկ բաներ կը խօսի։ Ուրիշ բան մը չունի ըսելու։ Երբեմն մի խօսիր, կեանքդ թող տեսնեն։ Սիրոյ արարքը լռութեամբ ալ կրնաս ընել։ Երբ մենք աղօթքի կը նստինք, միայն կը խօսինք, չէ՞։ Ով Տէր Յիսուս, քեզի շատ կը սիրեմ, ով Տէր, այո, Յիսուս կ'ուզէ, որ մենք ամէն օր հետը խօսենք։ Բայց Յիսուս կ'ուզէ, որ մենք նստինք իր ոտքերուն քով, քիչ մըն ալ, ի՞նչ ընենք։ Ժամանակ անցնենք։ Ժամանակ անցնենք, իրեն լսենք։ Այո։ Նայենք, թէ ինքը ինչպէս պիտի խօսի։ Այո, ամէն։ Այսօր Յիսուս կը խօսի մարդոց հետ։ Այո։ Անշուշտ կը խօսի։ Սրտի հոգին։ Ինչպէս կը խօսի, բաց Աստուածաշունչդ եւ կարդա։ Նայէ, Տէրը ամէն անգամ, ամէն մէկ գլուխին ընդմէջէն քեզի բան մը ըսելիք ունի։ Ամէն։ Ինծի բան մը ըսելիք ունի։ Ամէն։ Ամէն անգամ որ կը կարդամ, խաչի մասին ես շատ խօսած եմ։ Մանաւանդ աս շաբաթները Լիբանան կ'ըլլամ։ Լիբանանի ամէն լեռներուն վրայ, գիտէք ինչ կայ, խաչեր կան, մեծ-մեծ։ Աս շաբաթ 10-15 օր կը վառեն լոյսով։ Տարուան միւս օրերը, ամիսները կը տեսնես, սակայն լուսաւորուած չէ։ Խաչին շաբաթը լոյսով է։ Եւ ատիկա կ'ուզէ վերյիշեցնել, որ խաչեալը հոն չէ։ Յիսուս այդ խաչին վրայ չէ, ան յարութիւն առած է։ Ինչո՞ւ կ'ըսէ, ողջը մեռելներու մէջ կը փնտռէ։ Ան յարեաւ, անի յարութիւն առած է եւ կեանք տուած է։ Յաջորդ կէտը, խաչը կեանքի նշան է։ Յիսուս ի՞նչ ըսաւ։ Ես եկայ, որ կեանք ունենաք եւ ալ աւելի կեանք։ Այսօր ան քեզի խոստացած է կեանք, ինչպէս ըսի քիչ առաջ, երկնային կեանքը հոստեղէն կը սկսի մինչեւ երկինք։ Ինչ պարագայի մէջ որ ալ ըլլանք, սակայն այդ կեանքը մեզմէ ամէն մէկուն յաջորդ կէտը յոյս կու տայ։ Համար մըն ալ պիտի կարդամ Պետրոս առաքեալը, որ, սիրելիներ, կ'ըսէ յոյսի մասին, կենդանի յոյս կու տայ։ Օրհնեալ է Աստուած, կ'ըսէ Պետրոս առաքեալը, ու մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի Հայրը, որ մեզ նորէն ծնաւ կենդանի յոյսի համար։ Առաջին Պետրոս 1:3։ Ո՞վ խաչի ճամբայ չունի, ո՞վ խաչ չունի, ամէնքս ալ ունինք։ Մենք երգարանի մէջ երգ մը ունինք, խաչի ճամբուն վերջն այս չէ։ Այո, խաչի ճամբան դեռ նախ դժուար չերեւար, բայց վերջաւորութեան վերջին համարը կ'ըսէ, խաչի ճամբուն վերջն այս չէ, դեռ յարութեան պարտէզը կայ լուսավառ։ Մեզմէ ամէն մէկուն աս խաչի ճամբէն որ կ'ելլենք, մէկուն խաչը ամուսինն է, մէկուն խաչը զաւակն է, մէկուն խաչը թոռնիկն է, մէկուն խաչը անգործութիւն, ամէն մէկերնիս խաչի ճամբէն կ'երթանք։ Բայց ի՞նչ կայ, լուսաւոր պարտէզ մը կայ մեզմէ ամէն մէկուն համար սպասող։ Այդ յոյսով կ'ապրինք։ Ամէն։ Առանց յոյսի մէկը կրնա՞յ ապրիլ։ Չի կրնար։ Ոչ։ Երջանիկ յոյս, հիւանդ մը օրինակ, որո՞ւ կը սպասէ, բժիշկին։ Արդեօք ի՞նչ կայ, դոկտոր, յոյս մը կա՞յ, վերջին անգամ ի՞նչ պէտք է ընեմ։ Պարզ, մէկը նեղութիւն ունի կամ հոստեղ պալարներ ելած են, ի՞նչ ընեմ, յոյս մը տուր ինծի, պիտի անցնի՞, ասի դոկտոր։ Մեր դոկտորներուն դոկտորը, բժիշկներուն բժիշկը, բժշկապետը Յիսուս Քրիստոս խաչեալը ինքն է։ Ամէն։ Եւ անիկա մեզի խոստացած է երջանիկ յոյս։ Այդ երջանիկ յոյսով է, որ մենք կ'ապրինք, սիրելիներ։ Եթէ երջանիկ յոյս չունինք, հիւանդը մինչեւ վերջին վայրկեան կ'ուզէ ապրիլ։ Օր մը շատ մեծահարուստ, միլիոններու տէր մէկը Անգլիոյ հիւանդանոցներէն անկողինին մէջ բժիշկը կու գայ, կ'ըսէ, կը ցաւիմ որ, կ'ըսէ, քու օրերդ համրուած է։ Կենայ ասանկ, կ'ըսէ, լաւ, համրուած են, քանի՞ միլիոն կ'ուզես որ տամ, որ իմ կեանքս քիչ մը երկարաձգես։ Կ'ըսէ, միլիոնով չերկարաձգուիր։ Կարեւորը երջանիկ յոյս եթէ ունիս, ո՞ւր պիտի երթաս։ Մահուընէ վերջ կեանք կա՞յ։ Գիտէք, շատերը, Ժակ Ս. Յակոբեան իմ ուսուցիչս եղած է, հոգեւոր բանաստեղծ եւ հոգեւոր էր։ Եւ տուներու մէջ քարոզախօսութիւն կ'ընէր, Bible study կ'ընէր եկեղեցւոյ մէջ, Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ մէջ, գրքոյկ մը գրած է, «Մահուընէ վերջ ո՞ւր»։ Ասիկա իրական պատմութիւն մըն է, պիտի պատմեմ հիմա, միտքս ինկաւ, Երան քոյրիկը շատ լաւ գիտէ։ Ասկէ տարիներ առաջ, ուրեմն, Հուրիին հօրաքոյրը եւ ամուսինը Պէյրութ եկան։ Հուրիին, հարսիս, Երան քոյրիկին տանը եւ ամուսինը Հալէպէն եկան, ամուսինին եղբայրը մահացած էր։ Անոր թաղման եկան եւ փառք Աստուծոյ, որ ամուսինին եղբայրը չի մահացած, մեր հոգեւոր քոյրերը, Մակի քոյրը եւ այլն գացին, Ժահթաուի հիւանդանոցն էր, մարդը իր աչքերը չի փակած, Յիսուսի յանձնուեցաւ։ Հայրիկս ալ ողջ էր այն ատեն, մենք ալ եղբօրս տունն էինք, իրենք ալ Ըռնչահուան էին վերը, չի ձգեր կոր, որ հանգիստ ընենք։ Հիմա կ'ըսէ, որ իրենց պիտի երթանք։ Պէտք է հիմա երթանք։ Հայրիկ, կէսօր ատեն է, հոգեճաշ կ'ըլլայ, համբերէ, քիչ մը հանգիստ թող ընենք, երթանք։ Չէ, Հռիփսիմէ, քալէ։ Դուն չպիտի երթաս, քալէ, պիտի երթանք։ Okay։ Արինք, գացինք։ Երկու խոշոր սալոն ունէին, ամէնը ժողովուրդով լեցուն էր։ Սուրճը չեկած, բոլորին ըսաւ, որ մահուընէ վերջ ո՞ւր պիտի երթաք։ Ճիշդ Ժակ Յակոբեանը ո՞ւր գրած էր։ Ասոնք, ըսաւ, տէր եւ տիկին, ապաշխարեցին։ Կը յիշես, երբ որ իր ամուսինը մահացած էր, Երան քոյրիկին, ամուսինը մահացած էր, եկած էին իրենց տունը, ծունկի եկան, ապաշխարեցին։ Եւ եկած էին եղբօրը թաղման։ Հոն քանի հոգիներ կային, ծունկի եկան, բոլորն ալ ապաշխարութեան աղօթքը եղաւ, շատերը ոչ։ Բայց աս հօրքուրը եւ ամուսինը Ուրիին, հոն ալ rededicate ըրին, ետ վերանորոգեցին իրենց ուխտը։ Եւ հայրիկս ալ կեդրոնի օրացոյց բերած էր, տուաւ իրենց։ Յաջորդ օրն ալ պիտի երթայինք, մենէիշ պիտի ուտէինք, նախաճաշ, Հալէպ պիտի երթայինք։ Հալէպ երթալու ճամբուն, չերկնցնեմ, քունի մտեր է մարդը, ակսիդան եղան, օթոն կտորուեցաւ, տէր եւ տիկին մահացան։ Հօրաքոյրը եւ ամուսինը։ Երկու աղջիկները օթոյի մէջն էին, ողջ են։ Այն օրն ալ Ուրիին մեր տունը ճաշի պիտի գար, կը սպասենք, որ ինչու ուշացան։ Հեռաձայն ըրաւ, որ հօրաքոյրս օթոն կտորուեր է, լուր չի տար։ Ինչ որ է, մինչեւ սահման emergency հասցուցեր են, արդէն մահացեր են։ Եթէ այն ատեն ապաշխարած չըլլային, աչքերնին ո՞ւր պիտի բանային։ Եթէ ընդունակ չըլլային։ Այսօր, սիրելիներ, հրաւէր կայ։ Խաչին նիւթը, իմաստը, ապաշխարութիւնը, վերջին կէտը։ Խաչեալը այսօր քեզի կ'ըսէ. «Ապաշխարեցէք, վասնզի երկնքի թագաւորութիւնը մօտեցած է»։ Դուն Քրիստոսի հետ շիտակ յարաբերութիւն ունի՞ս, իր ներկայութեան մէջ կ'ուրախանա՞ս, եկեղեցիդ կը յաճախե՞ս, խաչեալը կը պաշտե՞ս, ոչ թէ խաչը, խաչեալը։ Խաչին նշանակութիւնը այս է։ Եւ կ'ուզեմ աղօթքով մը փակել, մեր հայրերէն հետեւեալ աղօթքը կ'ըսեմ. «Խաչ քո եղիցի մեզ ապաւէն, Տէր Յիսուս, յորժամ երեւիս փառօք Հօր ընդ ամպս լուսաւորս, յայնժամ մենք մի ամաչեսցուք զյուսացեալքս ի քեզ, այլ զօրութեամբ քո մեծաւ բերկրեսցուք ընդ յաջմէ քումէ, որպէս որդիք լուսոյ եւ զորդիք տուընջի»։ Որ կը նշանակէ խաչը մեզի ապաւէն ըլլայ մեր կեանքի բոլոր ընթացքին մէջ, որպէս մենք քու լուսոյ որդիներդ այս մութ աշխարհին մէջէն կը քալենք։ Ամէն։ Խաչեալը մեզի հետ երթայ, այս տունը օրհնէ, ձեզմէ ամէն մէկը օրհնէ, եւ խաչեալին զօրութիւնով, փրկութիւնով յարատեւենք, երջանիկ յոյսին ապաւինելով։ Աստուած ձեզ բոլորիդ օրհնէ, յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ամէն։